So, once again, welcome back to my Facebook page or to my channel, Reverend Father Tito Tan Mateo Bos, the Unworthy Servant of God TV. So, the same thing, I am here right now in front of the church of Barangay Macabitas. Here with me, Sister Primrose Labrague, former kapitan of this barangay, kapitana. At the same time, at present, she is also barangay kagawad. At the same time, Eucharistic lay minister of this chapel. So, once again, tatanungin ko siya. Anong pangalan mo uli? I'm Primrose Habon Labrague. Habon Labrague. Ilang taon ka na ngayon? I'm 62 years old. 62 years old, pero mukhang bata pa. Okay? So, I know nga nagkapitan ka dito sa barangay, no? At the same time, kapitana ka ng barangay, at the same time, president ka noon ng barangay. So, simultaneously, you're helping the barangay, you're helping the chapel. Okay? So, and I know you can tell us your story while you are barangay kapitana and president ng simbahan. Kumusta? Kumusta? Mabuti naman. Kung ako ang tatanungin mula sa pagkakapitan ko at sa ngayon, alam mo, Padre, na ano ako sa pag-lay minister. Kasi noong araw, ang mga lay minister dito, mga estudyante. Isang araw, yung parang na ano ako, naaghatan hin pag-lay minister. You are encouraged, oo, para na-inspire ka mag-lay minister. Kay sugad hito an sitwasyon. October, may-ada Aurora. So, sabi ko sa sarili ko, pag hindi ako nagkooperar na ako na lang ang magmi-minister, wala dito. Walang mangyayari. Kaya, so, nag-volunteer ka na lang para matulungan. Para hindi magkawatak-watak ang tao kung saan kami sisimba. Kasi wala nang nag-aano dito. Nag-in charge. Oo, kay nagsipagtrabaho, mga tapos na sa pag-aaral. Sabi ko, mag-aano na lang. Hawakan mo na lang ito. So, ganun pa man, masaya ako, kahit ako minamarites ng mga tao rito kasi kapitan na, lay minister pa. Sabi ko, walang problema. Bisan man ako kun lay minister, kapitan, okay la. Kun ano man an mga pagsubok ha akon, tatanggapin ko kay tungod han akon serbisyo ha simbahan ngan han mga tawo. Kay kun pabay-an ko, komo ako an kapitan, nga waray lay minister, waray. Well, nobody will lead yung mga Katoliko dito sa simbahan. Buti nga hinawakan mo kasi kung wala ka, at least ginamit mo rin yung influence mo, yung power mo, nga madala ang tao sa simbahan. Kasi isang araw, may pumunta dito na Christian. Ano po? Christian yung... Oo, yung mga born again, maya. Walang lay minister dito. Gumawa ako ng anong tawag yun, mga balaod han barangay ba? Ano ito? Resolution. Di, labot han ordinansa. Ordinansa. Alam mo, Padre, binarada ako ng ano, ng Christian kasi diri pwede maghimong balaod parte han mga sugad hini nga relihiyon kay hindi mo siya pinapasok. Oo. Naghimo akon ordinansa pagsiring nga gindidiri an pagsulod dinhi ha amon barangay hin bisan ano nga relihiyon. Alam mo, pinuntahan ako doon sa munisipyo, EBC meeting namon. Nasiring hiya, kay ano nga nagdidiri ka han barangay nga pagsulod han mga iba nga relihiyon. Nasiring ako, Mga Katoliko naman kita dinhi. Siring ko, adaw anay, brother. An barangay may nananag-iya. Di ba? An barangay official. Dapat, kun masulod kamo, gin-inform mo kami, an mga barangay official, kay asya it ak natindog. Han barangay, kuno mga barangay official pinili han mga tawo. Kay ano, nagpirit kamo pagsulod para kumbinsihon an mga tawo. So, diri pwede. An iyo ba pagsulod, nagrespeto kamo ba? Kay ano kuno, waray may, waray. So, may karapatan kami magdiri ha iyo. Kay gutiay gud la kami diri. Tapos titimpuhan niyo. So, magkakawatak-watak na liwat. Asa na ito, Padre, ang mga Padre? Wow. So, thank you so much, Sister Primrose Habon Laberge. Thank you for your very defensive act defending our Catholic faith. Okay, thank you so much. Alam ko, malaki ang nagawa mo, hindi lang sa barangay, pero sa simbahan. Pero sa ating mga nanonood sa Facebook, ano, you inspire them. Tell them, papaano mo sasabihin yung you inspire them about serving the Lord? An akon la masisiring para sugad ha akon nga nagsiserbisyo komo lay minister han amon simbahan. Karuyag ko nga magkamay-ada liwat, bisan man kun babayi ako, kaya ko man kun anong gawain han lay minister han mga kalalakin-an, kaya ko maggawa para la ha aton Ginoo pagserbi. So, ginaaghat ko, bisan kun kababayin-an, labi na an mga barangay nga waray mga lay minister, ayaw kita kaawod pagsulod hin pagka-lay minister. Kay may kapas man kita pagbuhat para la ngadto han aton Ginoo. Panimangno han mga tawo. So, wala barangay Catalina. Dapat may magkaroon sila in the future. So, thank you so much, Sister Primrose. Sana yung kwento mo, your personal faith testimony, maka-inspire sa lahat ng ating nanonood. Nga, sasabi mo, lahat ay tinatawag maglingkod sa Diyos, lalaki man or babae. Huwag lang mahiya. No? We have to volunteer ourselves. We have to help the church because we are the church. The church ay hindi lang mga pari, pero lahat ng mga bininyagan ay kasama ng simbahan. So once again, thank you so much. May God bless you. And sa lahat ng ating mga followers, I'm also praying for you. Sa lahat ng aking mga misa, I'm always praying for all of you. Thank you so much. God bless.